Moroi Makadini Tinokuchingamidzai pa Shonaland. Hi, how are you? Welcome to Shonaland. Today we are going to be teaching you body parts in Shona. If this is your first time to join us here, thank you very much for coming to our channel. Do make sure that you hit the subscribe button. Click on that notification bell because you wouldn't want to miss any other stuff that we are going to upload. Drop a like if you like a video. If you don't like, leave a comment. Click on the dislike button twice just to be sure. To our valued subscribers, thank you very much for your continuous support. It is because of you that we get more energy and motivation to do these tutorials for you. Let's get started with today's lesson of body parts in Shona. Body parts. Mitezo yemuviri. Mitezo yemuviri. Hair, vudzi. My hair is short. Vudzi rangu ripfupi. Vudzi rangu ripfupi. I have too many knots on my hair. I can't comb it. Vudzi rangu rakasungana sungana. Handikwanisi kurikama. Vudzi rangu rakasungana sungana. Handikwanisi kurikama. Forehead, guma. I bumped my forehead on the door. Ndarovera guma rangu pagoni. Ndarovera guma rangu pagoni. I bruised my forehead. Ndakwara paguma pangu. Ndakwara paguma pangu. Eyebrows, tsiye. Tsiye. He plucked my eyebrows. Adzura tsiye dzangu. Adzura tsiye dzangu. I have a pimple on my eyebrow. Ndine bundu patsiye dzangu. Ndine bundu patsiye dzangu. Eyelash, tsiye. Eyebrows and eyelashes have got the same word in Shona. They are both called tsiye. Tsiye. My eyelashes are long. Tsiye dzangu dzihombe. Tsiye dzangu dzihombe. My eyelashes come off easily in water. Tsiye dzangu dzobva nyore nyore mumvura. Tsiye dzangu dzobva nyore nyore mumvura. Ear, nzeve. Nzeve. My ear is not hearing well. Nzeve yangu haisi kunyatsonzwa. Nzeve yangu haisi kunyatsonzwa. Do not pull my ear, it hurts so much. Usadonza nzeve yangu, inorwadza zvikuru. Usadonza nzeve yangu, inorwadza zvikuru. Eye, ziso. Ziso. He punched my eye. Now it hurts really bad. Arova ziso rangu. Rava kurwadza zvakaipisisa. Rava kurwadza zvakaipisisa. Arova ziso rangu. Rava kurwadza zvakaipisisa. I have something in my eye. May you blow it out. Ndatoshorwa muziso. Ndokumbira ukafuridze. Ndatoshorwa muziso. Ndokumbira ukafuridze. Nose, mino. Mino. My nose is blocked. Mino yangu yakavhara. Mino yangu yakavhara. She punched my nose.
arova mhino yangu, arova mhino yangu. Cheek, dama, dama. She slapped me on my cheek. Andirova mbama padama rangu, andirova mbama padama rangu. I have a blister on my left cheek. Ndine mota padama rekuruboshwe, ndine mota padama rekuruboshwe. Lip, muromo, muromo. My lips are swollen. Muromo yangu yakazvimba, miromo yangu yakazvimba. Your lip is bleeding. Muromo wako ukubuda ropa, muromo wako ukubuda ropa. Thank you very much for joining us today on our first lesson on body parts. We shall be taking you through on another lesson on the next video. Do make sure that you check on our next video and we will take you through another lesson. Maybe just recapping on the few highlights of today's lesson, especially on the eyelashes and the eyebrows. These two, we have got the same word for them in Shona. They are translated to CM, both of them. So eyelash and eyebrows, they are both called CM. Do make sure that you join us on our next video, as we are going to be taking you through on more body parts lesson in Shona. Thank you very much for joining us today.